Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Lunes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, 30% dagdag sa urban asin rescue team kan Legazpi, Ponteria kan ongoing Pacific Partnership sa Legazpi sa pangangenot kan US Navy, South Korea asin iba pang nasyon na kaibanan sa humanitarian mission. Checkpoint sa mga entry points kan Bicol Region asin border kan kada probinsya pinakosog kan National Meat Inspection Service. Sa lado nasyonal, executive order na mapa-aumento sa sweldo asin mataon in dagdag na allowances sa mga empleados kan gobyerno ipinalawas ni Marcos. Marcos ipinag-orden sa DTI na pakusugon ang MSME. Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Mel Robles may patakot sa buhay. Sa ibang nasyon, sobra 40 katao gadaan sa aeroprotesta sa Bangladesh. Sa lado ng Karawat, world's number 2 Paul Volter, EJ Obiana kan Pilipinas, laog na sa finals kan Paris Olympics. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Target kan pigigibong Pacific Partnership sa Legazpi City na madagdagan in 30% ang Urban Search and Rescue kan Legazpi City Disaster Reduction and Management Office. Sigun kay Legazpi DRRMO Chief Engineer Melody Azur, kasuod mapinunana ang Urban Search and Rescue Training para sa 50 personahes na ginibo sa lumang airport sa Legazpi City. Ang Pacific Partnership iyo ang taunan na multinational humanitarian assistance asin disaster relief preparedness mission sa Indo-Pacific para sa ka-20 taon kan Indo-Pacific Humanitarian Exercise. Nakasentro ang mga aktibidades sa engineering, humanitarian assistance, disaster response asin pangsalud. Pigpapanginotan kan US Navy medical staff, engineering personnel asin civilian expert halis sa South Korean Navy, Australia, Singapore asin United Kingdom ang mga ensayo asin humanitarian mission para mapakusog palalo ang farsa, kasanayan asin kahandaan kan Legazpi DRRMO pag-abot sa anuman na emerhensya asin kalamidad. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mas hinigpitan pa ka National Meat Inspection Service ang paglatag ng checkpoint sa mga entry points sa Kabikolan asin mga lindero sa kada probinsya. Ini sa taho ka nagdalakop ng mga helang sa hayop siring kan Q fever, bird flu asin African swine fever. Sigun kan kay NMIS Bicol Director Dr. Alex Nepomuceno o kaya Templo Nuevo, katabang sa mga lokal na gobyerno sa sirang nalakdang kung saan saro-saro na pig-inspection ang gabos na produktong karne na naglalaog kay ribana ang mga karning manok o rig asin iba pa. Pig-aaraman kung iguan ni magkakanagong mga rekomentos kung nag-aagi sa slaughterhouse o bunuan asin konservado sa mga helang. Iba pang detalles kan Bareta sa lado lokal na kuha kan ako Bicol Party List ang ikatulong pwesto sa second quarter poll survey para sa party list election kan social weather station. Ang AKB ang napili kan 5.81% na hinapot kan SWS sa sendang survey kan Hulyo 23 sa good ngunya na taon. Ipinahayag kan ni ako Bicol Party List
Executive Director Abogado Pido Garbin ang resulta kan survey sa pagsasabing mantenido na saro ang ako Bicol Party List sa gusto pa kan mga tao na magserbe sa Kongreso sa 2025 election. Naging matriumpo ang Series of Coordinated Operation kan PNP Regional Office 5 na nagresulta sa pagkakadakop sa anom na mga lalaki na involto sa distribusyon asin trafficking kan ilegal na droga sa riyon. Apere kanina konfiskar man ang 34.8 gramos kan pigtutubudan na Shabu. Sigun kay PNP Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon, saro na naman ining patunay kan dedikasyon asin pagiging efektibo kan mga personalis kan pulisya sa senteng serbisyo sa komunidad. Padagos man ang pangapoda ni Dizon sa publiko na padagos man na suportahan ang senteng kampanya kontra sa illegal na droga. Mientras tanto, nagpapaisi ang Public Employment Office kan Tabaco City sa kabos ng mga out-of-school youth as in underemployed adults na may edad 18 anyos pa itaas na magkakaigwa ng recruitment activity ang Epson Precision Philippines Incorporated. Sigun kay Peso Head Susimo Vinconsio, ang kabos ng mga interesadong aplikante halis sa Primer Distrito kan Albay na gustong magtrabaho sa Lipa, Batangas, pwede mag-apply sa gagibon na aktibidad sa Agosto 14 sa Bakakay asin Agosto 15 sa Tabaco City Plaza pon alas 8 nin agas sa kod alas 5 nin hapon. Nag-abiso man ang Tabaco City Water District sa mga residentes kan Caro Barangay kan Tabaco City na magkakaigwa ng water service interruption sa Agosto 6, alauna nin hapon sa kod alas 4 nin aga sa Agosto 7. Magkaka-eksperyensya nin pagkakawara nin supply nin tubig sa enterong service area kan Tabaco City. Katakod kani pigpapagaramdom kan tawad sa mga konsumidores na magtipo na nin tubig bago pa man para dai masyado maapektaran ka naka-schedule na water service interruption sa nasabing syudad. Iyan ang primero kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matayan ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center
for recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Igwa akong may picture to manabisto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso minapulos na ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang bagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7.
Detalles kan bareta sa Lado Nacional. Nagpalawas ng executive order si Presidente Bongbong Marcos na nagpapaaumento sa sweldo asin mataon in dagdag na allowance sa mga empleados kan gobyerno. Ipinahayag kan Presidential Communication Office na nagpalawas si Marcos ng Executive Order No. 64 na pirmado ng Executive Secretary Lucas Bersamin sa paagi kan otoridad kan Presidente kan Agosto 2. Sigun sa Presidente na dahil sa presenteng sitwasyon sa ekonomiya kay bana na ang pagbagsak kan purchasing power dalan sa inflation kay po nang i-update ang sweldo asin beneficios kan mga empleados kan gobyerno. Sinabi kan Malacanang na ang direktiba magiging efektibo matapos may publikar sa Official Gazette o sarong periodiko na may general circulation. Ikinaugma kan Senate Committee on Civil Service, Government Reorganization and Professional Regulation Chair, Senador Bong Revilla, ang pagpapaluwas ni Presidente Bongbong Marcos nin executive order na may kamauotan na umintuan ang sweldo as yung benepisyo kan mga empleados kan gobyerno. Base sa EO 64, sakop kan salary adjustment ang kabos na civilian government personnel sa executive, legislative, judicial branches, constitutional commission, as iba pang constitutional offices, mga government-owned and controlled corporation na bako sakop kan sa Erarum kan Republic Act 10149 as in Executive Order 150 Series of 2021 as in mga local government units maging anuman ang sendang appointment status maging regular, contractual o casual, appointive o elective as in kun full-time o part-time. Apara sa updated salary schedule kan government workforces, makakaresbi man sinda nin tauna na medical allowance na nagkakatadan nin dai malampas sa 7,000 pesos poon sa fiscal year 2025 bilang subsidiya para sa sendang Health Maintenance Organization o HMO type benefit. Ang nasabing executive order ipapautob sa apat na tranches na mapuon sa Enero 1, 2024 para sa primerong tranche, Enero 1, 2024 o 25 para sa ikadua, asin sa ikatulong pago, Enero 1, 2026. Asin para man sa ikapat na pago, Enero 1, 2027. Sigun pa kay Revilla, magkakanig o siya ng mabiyayaan sinda sa aumento sa sweldo para pasalamatan asin tauan in importansya ang serbisyo asin sakripisyo ninda para sa nasyon. Pipatutukan ni Presidente Bongbong Marcos ang pagpapakusog sa micro, small and medium enterprises asin mailarga ang digitalization para umusuwag ang sektor. Inang direktiba ni Marcos kay DTI Secretary o Acting Secretary Cristina Aldeguer Roque para mag-level up na ang income kan MSMEs asin makatabang sa pagpakusog kan ekonomiya. Sigun kay Roque, 99.5% kan negosyo sa nasyon iyo ang MSME asin 60% kan labor force iyo ang MSME kaya dahil ini pwedeng baliwalaon dahil dakulaan maitatabang kani sa ekonomiya ka nasyon. Sinabi niyang sa paagi kan digitalization makaskas na may papabakal asin may promotir ang produkto kan Pilipinas bako sana sa nasyon kundi may liman nini sa bilog na kinakban asin makakaingganyar nin mga investor sa Pilipinas. Sinabi kan opisyal na dakula ang potential kan produktong Pinoy bako sana sa lokal kundi maging sa ibang nasyon kaya plano kan DTI na itampok ini sa mga iba-ibang embahada kan Pilipinas sa bilog na kinakban. Kinonfirmar ni PCSO General Manager Mel Robles na nakakaresibis siya nin huma sa iyang buhay kasunod kan mga banat sa iya kan vlogger na si Claire Contreras o mas midbid sa apod na Maharlika. Sa press conference, sinabi ni Robles na may mga followers o taga-suporta ang nasabing vlogger kaya dai maiwasan na may magtubod sa pangraratak sa iya.
Nadit man si Robles na tibaad madamay asin mabiktima nin hate crime an 14 anyos na aki dahil pigpost ni Maharlika an ladawan kay ni. Kay banan sa laog kan vlog ni Maharlika ang pigisabing paghabas sa nang mamanwaan ni Robles asin pagbalong paggadan asin pagsuporta sa terorista. Sa ngunyan, nag-iingat si Robles asin ang sa iyang pamilya kung sa hindi nang una nagagamit ni Facebook ang sa iyang agom. Mas maray kung tatapuso na kan Senate Committee on Women, Children, Family Relation and Gender Equality sa pangangenot ni Senador Risa Ontiveros ang sindang investigasyon may kinaraman sa illegal na operasyon kan Philippine Offshore Gaming Corporation o POGO sa nasyon. Inang sinabi ni Senate Minority Leader Coco Pimentel dahil nadiskubre naman sa ginibong pagdangog ang kaloyahan kan lay kaya mas maray na magluwas na ning committee report na naglalaman kan mga rekomendasyon mananangodigdi. Sinabi ni Pimentel na kung di patatapuson ang investigasyon, posible man na magluwas ang committee ni Hontiveros nin partial committee report para matukar asin mapagdesisyonan sa plenaryo kan Senado. Ipinahayag kan Philippine National Police na base sa report kan Bureau of Immigration dahil pang indikasyon na nakalawas na sa Pilipinas si suspendidong Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sigun kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, maging ang mga pagriba kay ni na pigahanap man dahil pamanggirari nakakalawas sa nasyon. Enot ng in the report na may arrest order na si Guo halay sa Senado matapos sining di mag-atindir sa mga pagdangog may kinaraman sa pigsakyadang Philippine Offshore Gaming Operator Hub sa Banban, Tarlac. Isinangat naman ang arrest order kontra sa iyang tugang na sinda Sheila Lealgo, Wesley Lealgo, Dian Zhong Guo, Simon Guo, asin ang pigtutuburan na ina kay ni na si Wen Yi Lim. Nagpatanid si Fajardo na may aampangon man na kaso ang mga nagtatabang na itago si Guo asin ang mga kapwa kay ni akusado. Barata hali sa ibang nasyon dahil mababa sa 43 katao ang nagkagaradan asya nagkaparang iba pa ang nagkarulugadan sa nangyaring hero protesta sa Bangladesh. Guminamit nin mga tear gas asin rubber bullet ang mga pulis para rumpagon ang nagkaparang ribong nagkondukta nin hero protesta. Nangapudan man ang mga protesters na magdimiter na sa impuesto si Premier Ministro Sheikh Hasina. Poon kan manggana kan sa iyang ikapat na sunod na termino suminilyab an hero protesta kung sain an eleksyon pig-boycott kan mga pangenot na opposition na Bangladesh Nationalist Party. Kanakaaging semana, nagpautop ang gobyerno kan Bangladesh ni nationwide curfew kung sain paagi ini para makurtar ang nagkukondukta nin hero protesta poon pa kanakaaging bulan. Sa lado ning Karawat, nagpahayag nin pagbati ang gobyernong probinsyal kan Albay kay Carlos Yulo sa trayumpo kani matapos makua ang ikaduwang gold medal sa men's artistic gymnastic vault category kasuudma sa 2024 Paris Olympics. Inot kaning nasungkit ang gold medal kan Sabado sa men's artistic gymnastic floor exercise. Si Yulo ang pinakaenot na atletang Pinoy na daging double gold medalist sa Paris Olympic ngunya na taon. Sa opisyal na pahayag kan gobyerno probinsyal, ang remarkable achievement ni Yulo sa rong dakulang honra sa Pilipinas. Sa ibong nalado laog na ang Pinoy as in world's number 2 pole vaulter Ernest John A.J. Obiena sa final sa nagpapadagos na Paris Olympics 2024. Bago ini, 2 beses na pumanalpak si Obiena sa 5.60 meters na langkaw pero man triumpo niyang na clear ang 5.70 meters sa iyang ikatulo as in ultimong pagbalo para sa men's pole vault. Naging parte si AJ
kan Best 12 Performance sa nasabing event para sa finals. Si Obiana ang saro sa pangenot na pambato kan Pilipinas na magkakakuanin medalya sa Paris Olympics. Kasunod naman, kan magayon na record kung saan nagibo niyang lumukso ng sobra sa 6 metros ni 2 beses sa mga international competition na sa iyang pag-intrahan. Siya rin man nagtutubod si Philippine Athletics Track and Field Association President Terry Capistrano na bako naging madali ang gabos kaya sa kungunyan dahil pasinda nagkakampante. Sinabi niyang dahil dapat pagbaliwalaon ang kakayahan kanibang Olympian asin dapat mantenido ang focus kan atleta sa sayang event. Sa ngunyan pugol ni world number 1 Duplantes ang highest record, mantang ang world number 2 na si Sa Kendricks kan Estados Unidos nakapag-resto man in 6.06 meters. Si Obiana ang pigmimidbid na primerong hali sa Asia na nagibong luksohon ang sobra sa 6 metros na resto niya ini kan Hunyo 10, 2023 sa Norway. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Maray na aga po para po sa satuyang weather forecast ngunyan na Lunes. Alas 3 kasong bago din maaga, huring namataan ang low pressure area sa distansyang 1,155 kilometers east-northeast kang extreme northern Luzon. Samantala, southwest monsoon ang nakaka-apekto man sa Palawan, Visayas sa Mindanao. Ang kabikulan sa maghapon nilalauman ang bahagya hanggang sa mapanganoro ng kalangitan. Laganyawan man ang tsansa ng mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya sa sa Moderaton Doros na halos sa timog sulnupan na matian, asin ang mga kadagatan magiging banayad sa sa katamtaman ang pag-alon. Tinatay agwat kang temperatura ngunyan na maghapon kung 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Halin po digdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samucho. Yan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ngunyan na Lunes. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ramer Tanay sa Lado Technical, si Riman Pag-asa. Ako po ang nagbareta. Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Nay, enrolled na po ako sa Bachelor of Science